matured man like that, dey behave like, dey come outside online, fool himself every time. Hey, Mr. Ibu, it is a shameful this thing. I no blame you. When your mama and your papa don come outside, come beg, you go understand. You go understand. Shebi Nigeria give you platform. Nigeria give you platform now. Make you dey enjoy. You say I don do advert, you don do this thing. Make dem continue to dey feed you. Make dem continue. Make dem just continue to dey dash you money. You dey hear? Make dem continue. You feel say dem no go tire? Dem go tire to dey lodge you for room. Dem go tire to dey give you money. No worry, no work, no hustle, no hustle. Just come online. I see the other day, dey follow Yemoli, dey talk, hey, hey. Ah, God. Make I no talk. Make I no talk. Say na people you wan dey drag, you wan dey drag skincare products, you wan dey drag Mr. Ibu from skincare. You enter to dey misbehave with your singlet. Dem soak that your singlet for water, e go dey smell. You sure me die. Every time you carry outside online, you dey form educated guru. You dey form English. Dey carry prick, dey come outside. And that you dey talk, you dey talk to people wey dey better pass your family. Dem better pass everything, everything. Dem even carry you come Lagos sef. Shame no dey catch you. Your mate na carry you come Lagos o. Your mate na carry you come Lagos. Dey happy, dey happy, dey jolly, dey jolly. Hey, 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 hey. Your mate. When we start, so na all of us, na only we come outside from Delta State, from Warri, from Ughelli, enter the Lagos lifestyle. We struggle, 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 struggle. You say na people drag you, dem go drag you soon. No be drag. Body go soon tell you. Ọlọ́run, body go tell you. See this one wey mouth dey squirt. As e be like that for the cartoon Rio. You think say na saliva pouring contest we dey do here? See your face. Na this your gap tooth, dem need to carry cement, cement am because na there all the spit dey comot. Snake. You dey spray garden. Me and you, we no even dey on the same level, first of all. It isn't about all those wey dey do. We are not on the same level. What is your impact in the society today? What do they know me for? They know me as somebody that made a move. Okay, they say that skincare table. Okay, yes. You understand? At least I made a move in order to protect Nigerians. Who you, wetin you don do? Everything you do, I can do them. But everything I do, you can't do them. You don't even have the ability to think. You literally just made a whole video without saying anything, insulting mother, insulting father, calling. Is it comedy? I can literally write like skits upon skit upon skits for geniuses to do. Your skit is. We all know you're not funny, my bro. What? Why are you comparing yourself with me? You understand? It's a contest, so it's smelling, it's smelling. Wait, let me quickly play a video. Damn, see how Davido just dey hug me. He dey feel the scent, he hug me, leave me. Man, play the second one. See billionaires. See billionaires. See how billionaires hold me. Dem dey win my slogan, "Don't play, you will learn." See how billionaires, our chief priest and David, they hold me, you understand? They do video. You understand? These are men with timber and caliber. These are influential men. Sitting down with me, we are vibing. You're on the same table. Until you produce that, I don't have a talk with you. Like I said, we are not on the same level. See, it's insane about Instagram followers and by my brother, like I said before, go and do what you know how to do best. You understand? Use your mouth to squirt on your babe face and beat her. Na your mates carry you come Lagos. Na your mates, na my mates still don die. Na my mates still don die. Na my mates still dey hospital. Na my mates a lot of things dey happen to. Now una dey in competition with people, for crying out loud. Who gave you people this mentality, man? It's sickening, man. Life is a stage. Life is a stage. You go like this. You don't go like this. You go like this. It's a stage. You observe. If you rush in, you rush out. Why you dey pressure yourself? You understand? Continue doing what you do. I no come. But you get one thing wey you talk now when I just want to tell you something. You say body go tell me. You understand? Me, I dey Lagos, so you don't understand. I dey Lagos. The thing I just want to tell you, say somebody like you sef, I know say na waste of time I dey want tell you. But for you, with your crowd wey you get for Lagos, I put it to you. Just DM me now for my own location, me and you, mo stand. If me and you stand, your hand touch me. Maybe me and you stage ourselves, your hand touch me, you don win. You don win. I go turn you granny. I go turn you grandma. All those your teeth. Now, boom, all of them. I'll turn you grandma. You no get it to talk again. I'll turn you granny. Pass and give. Why they even waste my time? Kata Jesus Christ. Black, compare yourself with people that have intellect, fam. Don't do this to yourself, Very Dark Man. Don't do this to yourself, Black. Anyways, Carter Efe, don't play. So you don learn the hard way for real. Don't play. Don't play. Very Dark Man, despite say Tunde Ednut dey post your video, dey post your content, but use it wisely. Tunde Ednut don first post a lot of people in the past, but now Tunde Ednut no dey post them anymore. Tunde Ednut dey post your video, your content, please use it wisely. That Lagos wey you dey, according to you, you said that OBO, Davido pay for hotel for you, but a lot of people dey that Lagos wey dey sleep under that bridge before they come turn to somebody. Please, any opportunity given to you, don't misuse it, because who get today no be dem get tomorrow. For that reason, use your number 6 to calculate anything wey you dey do. Well, my people, please don't forget to share this video. Remain blessed till I come on our way next time. Bye.